Ntawm no yog qhov chaw uas Vam Yeej nkawd yug nyuj na. Ntawm no yog lub tsev yug nyuj, nkawd kuj yug qaib thiab. Peb tuaj li 2 xuab moos peb mam tuaj txog no lawm, peb tuaj ko taw 2 xuab moos mam tuaj txog qhov no lawm. Ces peb tuaj pem tuaj, txoj kev peb tuaj na, peb nqes pem lub roob pem no, peb nce nto saum roob ces peb mam nqes saum roob los, nqes saum roob los ces los rau qhov no. Ces nkawd lub tsev yug qaib, yug nyuj yug twm nyob rau qhov no. No no yog lub tsev nyuj na, lub tsev nyuj nyob rau qhov ntawm no. Peb tuaj txog no pom ib tug nyuj xwb, pom ib tug me nyuam nyuj xwb. Xyov cov nyuj dua twg tag lawm, ces nyuj mus noj zaub tag lawm. Ces tej toj roob hauv pes zoo li no lawm. Ces nkawd cov nyuj ces yeej mus noj zaub rau tim cov uas phab roob tim no, hav tauj hav nqeeb puag tim no. Nkawd cov nyuj ces yeej mus txog rau puag tim no tag nrho huv si. Ces tshuav tus me nyuam nyuj no nyob qhov no xwb. Ces xyov cov nyuj coob coob mus qhov twg tag lauj. Tshuav tib tug me nyuam nyuj nyob qhov no xwb os. Ces txoj kev mus no nrad xyov yog mus qhov twg lauj. Ces tej toj roob hauv pes zoo li qhov ntawm no.